ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ, ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯤ꯫ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯥꯔꯕ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯗ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯏꯔꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯨꯞꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯅ ꯂꯨꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯉꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯨꯞꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯠ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯁ, ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯕ ꯂꯦꯞꯄꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯪꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯞꯂꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯁꯨ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯉꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯌꯥꯏ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯍꯧꯅ ꯌꯩꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯅ ꯍꯤꯗꯣ ꯍꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯍꯦ, ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯆꯨꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯦ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯏꯔꯤꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ? ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯔꯤꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜꯁꯦ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯂꯒ, ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ? ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯦ ꯏꯔꯣꯏꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯅꯪ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯍꯤꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯊꯤꯁꯤ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯊꯔꯛꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯪ ꯍꯤꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯧ, ꯑꯩ ꯍꯤꯊꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯒꯠꯀꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯅꯧꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯁꯨ ꯍꯤꯗꯨ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯩꯈꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯤꯅ ꯐꯝꯂꯒ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯗꯣꯏꯒꯦ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯔꯣꯏꯗꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯔꯣꯏꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯐꯥꯎꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ, ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯗꯅ, ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯔꯝꯂꯤꯗꯅ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯩꯈꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯩꯗꯨ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯔꯣꯏꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯤꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯩꯁꯦ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯕꯅ ꯐꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯏꯁꯥꯏꯒꯨꯞꯁꯤꯅ ꯃꯩꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯔꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯩꯗꯨꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯗꯨ ꯃꯨꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯔꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅꯁꯨ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯩꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤꯉꯩ
ngaroigi manakta nga nupi ama ising manungdagi phrang launa phaugalai ngaroi du khangpre khangi liroi kobi nga nupi du na ngaroi da ita taibang mi du chakrabo chakra malita ita moi taidi moi tarado irol nungda kumthakri ipaning thau sauramlani taibang mi na pokpa nga nupi do halakjena pakhatlamani matangna ni ita moisu khuloi nungda kumthakri haiba natro ningthauga bazaibe magada taibang mi laklambada taktokanena saurga kumthakri o ado taibang mi do khulai sumta paidita aduga irol nungda luthana irupasungamba mande ngasai mana upambisda yalaga aibu kawraga matomda leirambada ai magi khongi makhada isingde leita is mana nangi maramda kari kari hairiba aise anirak thengna hanbiyo kaina atiyada yenglaga yam laukhibani taibang sema mapu nang leibra kaina siyam hangkhibani awoi makiroita adu wai tarabadi amuktanga thengna hansiro taibang minupa duga nanga liroi gi wadu tabada ngaroi du kibada loire ngaroi na liroida adu to kumsita irol nungda taibang minupa du na aibu thiribani maduga ising mathaktana hi amani targa leribado taibang panda khwaidagi thazaba yadaba thawai panbadi taibang mini ita afaba phataba haibadudi uba khakna khangloi is ai tawge yenguse khuloi nungi mitrang kapya bokto puraga loire ngaroi na liroida ita adu wadudi tumlamdai sanagada warini haidi mangnungai gada warini kanade khuloi nungi kumtharasi lao ngaroi ga liroi ga du makok tu irol nungda yungna mamai do hairaga lupthakre somna seloi ngambaga loitanga du turel torbal da phamlaga loitangna seloi ngambada Daubi nangbu nga sabu penjabo mi tangkhai nga tangkhai oibu nupido amuk tanari sibo seloi ngambadu loitangna yengningda yengnaga yam tapna kari haibaita aibu nga pharaga hatpu ukrabo aina nga sabu ukrabo ye warigi wande taubi kanade taibang mi oina thirusi taibang mi nupi phajabam thirusi law nasaksu adum phajariba nangna nga nupibu udaya de haragana nangna pamba nupidugi makhongdudane nga chawam pharaga mamaido makhongduda thechilasi loitangdu magi hidu torbanda thamlaga seloi ngambudu chingkhali moi anigi hidusu thori lakhautre isingda tauthakre moi anisu hige wakhal kawkhramale adumuk chatki irol nungi khuloi nungda nga nupi kunmuk nga ningthaugi mamangda mamai singdu isingda iroiraga lepli nga ningthausu makutta mitrang ka payaba usamanba pot ama pairaga moi kunmuktugi mamangda leplaga nga ningthauna nga nupi singduda matamduda nga nupa singdi kadaida leiba aduga ngaroiga liroiga na huji kadaida leramdoiba nga nupi amana iningthau pak chawba turelni iningthau na phawba pokpadagi na si phawba koibagi loiba naida haibiriba turelni nga nupi amana amuk mani ita malemda khwaidagi luba turel singi manungda awang poloi turelni ningthauna ye noida turel sigi wari liyu haidana hangbana teni bema moi ani do hangbani ne tanjaduda ngaroiga liroiga du nga ningthaugi manak tamna yungna paisilai aduga nga nupi singdugi manakta satlaungna mamaido nomlaga lepsili ningthaudu ngaroida yenglaga sak phasabi bema taibang mi dudagi nanthoroklaba natro ha nangi imado taibang mini napadu na ngani namana nanga na naunu paga poklaba matu namado taibang mi gi lefamda lehubani napado aigina nusiba marupto nasil na naw anise engona sinaramani maram masina nakhoi anina phatanungda thokpada napa naibu lairamlendagi waraukhini ngaroina ipa ningthau changloidaba mafam khara yausiluri ngakpigani taibang mi gi thangpam oiramle mafamdo taibang mi se sathibani koiba langwa sepadane cheksilo moigi nga phanaba langdudaga
ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯪꯉꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯎ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯥ 10ꯃꯨꯛ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯉꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ 이싱 ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯅꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯉꯥꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ 이따ꯎ사 ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯩ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 10ꯁꯦ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯅꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯊꯤꯟ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯔꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯍꯧꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯦꯒ꯭ꯔꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ 이싱 ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ 10ꯗꯨ 이싱 ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕꯗ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯉꯥꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯉꯥꯗꯨꯅ 이따ꯎ사 이싱 ꯂꯦꯡꯒꯨꯝꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯀꯧꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯟ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯦꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯒꯜꯂꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯊꯦꯟꯕ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯒꯜꯂꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯐꯠ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯩ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯃꯩꯗ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯟꯈꯠꯈꯤ ꯃꯣꯏ ꯉꯥ ꯃꯄꯜꯗꯨ ꯇꯨꯡꯉꯪꯉꯛ ꯍꯧꯏ ꯉꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯁ ꯈꯨꯌꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯊꯨꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯂꯣꯏꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯉꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯨꯒꯠꯂꯒ ꯑꯁ ꯐꯖꯩꯍꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯟ ꯑꯃꯒ ꯑꯀꯥꯔꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯅꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯁꯣꯏ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏꯗꯨ 이싱 ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯟꯒ ꯑꯀꯥꯔꯨꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯌꯨꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅꯒ ꯀꯣꯟꯕ ꯊꯨꯡꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯞꯄꯒ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯜꯗꯨꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯒ ꯇꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯝꯈ꯭ꯔꯗꯤꯕ ꯄꯥꯂꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯔ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨꯔꯣ ꯇꯨ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯁꯦ ꯇꯝꯊꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ 10ꯗ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯌꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯤꯒꯠꯂꯛꯑꯅꯨ ꯀꯣ ꯉꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ 이로이게 하이라수 뚜뚜뚜뚜 설마 시전에 이로이로죠 ngasu khara tankhalo ngaiko turilsi laire leibani mado amukta phagina lumlibani sanbi ahum surabani mana yoikribase noisu thengnarabadi makyato amukta segairaga aigi sumangda thamlamu moi mayam dudi hanubidugi mawongduda ngakpana loikre paloina ida taibang misi asamaina phabro chambro noibana ida fattana ngakta khalladi afaba mat leitabani hoi phana khaluba kaya ma phalamdabasu leitabadi natte hanubiduna amuk laurei hai namai singduna nga singse khara amukta talau nahi noibo nga nupa amana idausa thuna chalasilao hanubi sinai khoise taibang minat daiba khangkre somda ture leiraigi asobu makhul amadagi ngasagi lairen adu makoktu lithoklaga maraidu pri kamlaga
Hi Taibang mi tangkai nga tangkai oiba mi nga si makalani yot ka doribra noktana matam mangan ba yade hambru leiba asom nakal sidai kumtharaga manindagi ammam ising manung si singtharaga yotlage Lairen asawbadu makondagi liri huiri tapna thoglai aduga hambru hawburumda tumina chatki paloidu magi masaigop singdu brang brang chongi khudong thiba ma amung thokdorba khangde pielabanida somna seloi ngambaga loitanga dusu mayumda lekli loitangna chatna seloi ngambada ida iboki manakta turelda kumusi seloi ngambana iboki manakta kari tawge hainoi ta ayauji itom leba pami yamna su kapningi ai na madu jaga habas nati ngaro oigena haiki bus nati aidi nga su sadi haiki tawbus na khongde mamaiduna maisida sit laungnikta thajillamaga isingda chommeita chomthakine ado ko ita loitangdu seloi ngambada mayadu karaga yenglaga leiri loitangna seloi ngamba nungbu chaka lambro khanaudo pallidu baha nati ta phasabo hayema haige tawraga haiba thokchi ado iboki madakto kumaga infamda phamlaga ibokta wari li halusi ibokti nga tangkai mi tangkai ki maramda wari loi khangbani manai go wari libani awang pa loi turelda chatlalisi loitangna phare yumsi yosilakle turelda aboki injingphamda kumtharusilao kari loito khutu singdrasu ai turel kumthapamdo khangi mangthau kumlusi somna seloi ngambagi maboktu indu thana moi tarada yenglaga ama khara noiba puklaubi manmasi yengbabu nungairine masisu taibang migi sakta cheli moi tara dusu seloi ngambagi mabokta yenglaga wari saringai nga nupa naha amagi tungdagi laireldu isingdagi makokta tapna marai phri kamlaga phaugalai paloisu magi masai guptu chongma khangle lepi aduga tungda khangi yengthoi moi mapalsu khangpre khangna tungda yengthokpaga lairendu makyatu thongnau mu launa kathoklaga nga nupa du laki tawrami paloina nga nupa du phatlaw singthoklaga lairelgi makyatu tap launa phai aduga makyatu magi makhut aniduna segaina bu hotnai seloi ngambagi mabokti nasungduna phamlaga yengli lairendu magi mamaidu phatlawna thanggalaklaga paloigi masada zara tasilai moi nga mapalsu kibadagi law den senthoknai paloina iya mamai shina aingonda yetanaga su tawrine nang aina hoji kaidorokpaga habdo nang yengo paloigi kwang makhagi masaigop singdu thangmuk sangna phatphat launa kapthorai aduga lairengi masaduda paloigi thangmaya oiba masaigop singduna job yungi lairendu masa mangak singdu niklaga kana khonglaga makyat anidu chiksina bu honaringai tanjaduda kadomnagi paisilakpa longnu khangde lairengi mamit oiduda longdu job launa mu yungsilai paloidu pungangakna lairengi makyatu thadoi aduga long pairakliba maikaidu yenglubada seloi ngambadu maboki manakta longam pairaga lepaga leirami paloina seloi ngambada yenglaga magi sibu aingonda langakpada lairel sida oina paliba zala seloi ngambagi mabokna ngasidi isuwanina lairen si hatledo chahi chamase kanamta na hatpa ngamjiba laireni taibang mi kungi matakta yoikraba laireni napugi lung ani se inakta thamlakpu kuirabani ngasidi thabak oina pangthokredo moi taradu miku amata thinthade lairendu thanamlaga ising manungda lukpre ising dusu ina punga ngangi nongmani ni ge matungni seloi ngambadu hi sapam amagi manakta phamli aduga mabuksu hi amakana semli loitangsu mabuki hidu lengdana bakana namli
ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯗ ꯍꯩ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯃꯨꯅꯤ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯁꯤꯃ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤ 10 ꯀꯣꯟꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯎꯅꯗꯦꯅꯦ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯃꯣꯏ 10ꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯃꯣꯏ 10ꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯕꯨ ꯐꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯊꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯅ ꯏꯕꯣꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯀꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯪꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯒꯗꯨ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯈꯔ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯅ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ 이보기시보 아이보 핫게는 실리비잖아 이 오드레이 따오비 ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁ ꯍꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯐꯝꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ 이보ꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯣ 시르겠나 시르잖아. 이씨, 이복 내려막이 다이봉pan 우리버네. 이마 이빠 마삭항다바 이세. 이복디 마삭항이 하이타레. 아이기 이복 나트라소. 아도 누윗 홈니도 수레. 아이고야 니나 콩나 잘리시. 여우디 쑥 나이 나이디. 난기 타박시 아이디 키레 하시니. 여름다이다 시분 하레두니 난 떠두시. 하고로 잘라시. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯊꯕꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯛꯅꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯅ ꯍꯣꯏꯕꯣ 이마이비마 이따오시나 이싱다 누밋 10니 싸닥닥ꯗꯅ 이로이라가 ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯀꯧꯗꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯔꯤ ꯏꯍꯦ ꯌꯦꯡꯉ ꯀꯞꯄꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯗꯨ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗ ꯃꯤꯆꯤ 2-3 ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ 이슈ꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ 이해 와ꯍꯩ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯊꯔꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤꯁꯦ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯊꯔꯣ ꯀꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯅ 이보 ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ ꯍꯩ ꯑꯥꯗ ꯂꯐꯣꯏ ꯁꯪꯒꯨ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨ ꯂꯐꯣꯏ ꯍꯩꯔꯥꯅꯦ ꯇꯦꯛꯊ ꯄꯥꯟꯕꯅꯦ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ 이보 마기 ꯂꯩꯐꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯕꯒꯦ 이bungo 마디 이롤nungda taibang mi amattana yausinba ngamdaba mafamda leibaniне magi mapana nga oiraga mamana taibang mi oirubagini mama masa kainakibada mamana di irolnungda karamna leiba ngamgani mapadusu taibang migi makhung palma natedo mahakna kangpalda karamna leibadi yani nga hanubigi mamaidu isingda phat amuk tharaga adubu nga ningthongna lariba mafam adugi angakpu wari amadi leiko seloi ngambaga loitangadu hanubida changsilaga phammi aduga loitangna hanubida kari wari noibo seloi ngambadu loitangna khaurangna yenglaga matindu kut launa yotlaga hanubiduda ibo moigi lefamda kumthaba yaba kaira ka thabro ye isingda kanana kairak thanagi nahi nangbo angawbu sidi nangbu sor kayam sangna tingba ngamjabagene ha isu phajabo
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯨꯇꯨꯝꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯦꯠꯀ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨꯁꯨ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯅꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯅꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯑꯊꯤꯕꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛ ꯂꯩꯔꯦꯗꯣ, ꯏꯍꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ, ꯏꯕꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯤꯔꯒ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ, ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡꯀ ꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯔꯦꯡꯀ ꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯏꯕꯣꯛ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ, ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯑꯃꯁꯤꯗꯤ ꯎꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ, ꯍꯩꯠ! ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯔꯣꯏꯗꯨ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗ, ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤꯗ, ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯜꯂꯨ, ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯗ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ, ꯏꯕꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯦ, ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯀꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯣ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯉꯣꯏꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯂꯒ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯉꯣꯏꯗ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯉꯥꯔꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯗ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯐꯣꯏ ꯅꯠꯇꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯥꯟꯒꯦ ꯃꯥꯟꯖꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯛꯊꯤ ꯆꯞꯄꯒ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯉꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯍꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯞꯄꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ, ꯅꯣꯛꯂꯁꯨ ꯊꯤꯗꯣ, ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯊꯤꯗꯣ, ꯏꯊꯤꯗ ꯊꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯈꯨꯂꯣꯏꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯈꯨꯂꯣꯏꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯥꯂꯣꯏꯗꯨ ꯅꯣꯏꯕꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯂꯣꯏꯅꯨꯡꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ꯫ ꯄꯥꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯅ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯞꯄꯗꯤ? ꯑꯥꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦ꯫ ꯍꯩ ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯥꯎ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯂꯣꯏꯒ ꯅꯣꯏꯕꯒꯅ ꯑꯋꯥꯡꯄꯣꯂꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯝꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕ ꯁꯣꯔꯗꯤ ꯍꯣꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗ ꯂꯣꯡ ꯂꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯅꯤ, ꯏꯕꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯁꯨꯗꯨꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ, ꯑꯗꯣ ꯉꯛꯇꯤ ꯉꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏꯕ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯅ, ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯉꯥꯒ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯅ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯁꯥꯝꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯁꯤ, ꯁꯤꯔꯒ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏ꯫
Paloiga noibagana seloi ngambadu nga hanubigi manakta amuk puraklami. Haujik paloidu nga hanubigi manakta tumina phamli noibasu phamli. Loitangsu seloi ngambada yenglaga lapoi ama umsai saraga phamli. Nga hanubina tapna. Aduna tupa masasi. Magi thawaise lanjungai. Aikogi sakhenbiduga amukta unahalo paloi nangna. Ye aina haribase tabrai bungo. Paloina bubo tai itaw lofoi chaba. Itaw magi mamingse seloi ngamba haiba natro. Loitangdo lapoi umaga. Hoi kobuni. Hojikti aigi bokna sorsu holalabani mikuk kharagi matung mamisu pangthorani. Aigi tang noibaga sakhenbido kaurukigi. Bubo ai kumthareko. Hoi kumtharuro. Aigi amata yausaba isuni paloise. Luga dorida tauribase. Taibang miga nga tangkai mi tangkai oiba miga kaidawnungda apam nungsi punsi khongloi oiba oithokloi haiba nga hanubina khangi. Aduga seloi ngambagi mabok nasu khanglibani. Aduba seloi ngambadi maboki warina nga tangkai mi tangkai oiba ngaroida pungaw hankhibani. Chahi pharamdai matamni inga thani nongsu thili churi seloi ngambadu awang poloi turel torbanda matomda phamli. Loitangsu mabok na sabiba hizaudu tapna turel duda tapna holi. Seloi ngambadu loitangi hida yenglaga. Ai sukhangi taibang mi aiga nanga punsi lai punsiba oithoklo heba. Adubu aigi wakhali na sisu nangi saktamda lupli. Itaw loitang yumda karaslo natraga hida asaifau koirusiro. Loitang na khumlai. Yumda nase turelda amuk chungthage harakani. Yumda karase. Loitangdu magi hidu seloi ngambagi manakta thuna honchilai. Moi anidu mahausagum hidu torbalda khamlamlaga mayumda makut samnaraga hanki. Adubu hizau adudi torbanda thauri laksilami. Mikup kharagi matungni nga nupi sakhenbi ngaroina isingdagi phawgalaklibadu seloi ngamba amadi loitang moi anigi hi manaktani. Ngaroidu seloi ngambada nushini yengjahori. Nangi tawba ngamba aina khanglibo. Aina nangbo kuloinungda soidana pugani. Taibang mida ngagi gunchen ibungtani. Aise nangi soidana oiradabani. Liroidu ngaroigi manakta phawgalaklaga. Ita nangna mafamsida laklami haiba khangnaba magi hisida nangi minglena ma yeklamo. Karamna yekanida khutini yeklamo nangi mingle. Ita ai yeklamge. Nongan baga seloi ngambadu numidang wairam hi manakta leplaga ngaroigi minglen ama tharambadu uraga momo nokjari. Aduga hiduda tonglaga awang puloi tureldu momon minok amaga loinana koini yengjarami. Arapada sakhenbi ngaroidu taramdai numitki mangal samna seloi ngambagi mamangda chongkhatlamlaga isingda amuk taki.